Jenengan tingali Kanjeng Nabi. Niki mesti wong boten paham karo Kanjeng Nabi. Wong sing koyok ngenten niki hanya bisa berteriak Islam, yes, Islam, yes. Allahu Akbar. Tapi tidak paham dengan Rasulullah. Keseharian Rasulullah. Sirah, akhlak, kepribadian, biografi sepak terjangnya Rasulullah. Kanjeng Nabi niku pernah menandatangani sebuah perjanjian namanya Hudaibiyah. Niku umat Islam dibuat rugi. Umat Islam itu dibuat seperti pecundang. Dibuat seperti orang yang tidak punya keberanian. Dibuat seperti orang atau agama yang tidak punya kekuatan. Waktu tahun 6 Hijriyah, Kanjeng Nabi niki karepe umroh, rindu 6 tahun boten tawaf, tidak dekat dengan Ka'bah niku Kanjeng Nabi kangen. Akhirnya mengajak para sahabat untuk umroh. Tapi ketika mendekati kota Mekah, perbatasan, tepatnya di Hudaibiyah, samangke digawe mikote umroh. Nggih. Enten masjid sing rusak niku lho nggih. Jenengan nek nate mikot saking Hudaibiyah. Enten bekas masjid yang tinggal puing-puing tembok sigar-sigar ngoten niku. Nah, di situ masjid, di situ tempat Kanjeng Nabi melakukan perjanjian itu. Dicegat, Kanjeng Nabi berhenti, dilarang untuk melanjutkan masuk ke kota Mekah. Kenapa? Karena orang Mekah tidak mengizinkan, mereka kecewa, marah karena kemarin tahun kelima Hijriah gagal mengalahkan umat Islam dalam perang Ahzab, atau umat Islam menyebutnya perang Khandaq. Madinah dikepung oleh orang Yahudi, munafik, orang kafir Quraisy dan suku-suku yang tidak sefaham dengan Kanjeng Nabi. Selama berhari-hari Kanjeng Nabi nggawe basis pertahanan parit, Khandaq niku parit. Gagal, tidak berhasil masuk kota Madinah karena ada parit yang besar. Unta melompat tidak bisa. Umpama ana sing gawe kuda-kuda melompat pun tidak bisa. Apalagi mereka lalu disapu oleh badai pasir. Akhirnya pulang. Lah niki kecewa. Padahal cara hukum internasional tidak boleh melarang orang untuk beribadah, itu tidak boleh. Meskipun mereka itu musuh. Karena Ka'bah itu bukan hanya milik orang Quraisy, Ka'bah itu milik semua umat manusia. Niku wis diproklamirno oleh Nabi Ibrahim. Nggih. Untuk semua manusia. Nggih. Akhirnya Kanjeng Nabi nego. Sahabat Utsman bin Affan diperintahkan untuk bernegosiasi. Niki Kanjeng Nabi. Mboten kok wah sikat ayate menghalangi. Ini ibadah kok dihalang-halangi. Satu, Kanjeng Nabi tidak berperilaku seperti itu. Negosiasi. Walaupun Kanjeng Nabi dan semua sahabat niki rata-rata kelahiran Mekah. Artinya punya hak di Mekah juga. Utsman bin Affan nego. Sampai kemudian tersiar kabar hoax, berita bohong bahwa Utsman niki dibunuh. Terus Kanjeng Nabi kemudian dengan para sahabat mengikat janji. Kita tidak akan pulang ke Madinah sebelum Utsman kita bawa pulang juga dengan hidup-hidup. Atau kalau Utsman meninggal terpaksa kita membalas darahnya Utsman. Akhirnya kabeh niki sepakat. Ternyata betul niki hanya berita bohong. Untungnya belum sampai nopo terjadi pertumpahan darah. Mulane Islam niku selalu ngonten, selalu memulai pertempuran itu kalau digarai, nek dikawiti. Jenengan tingali pidatone Bung Tomo niku nangone Tugu Pahlawan niku. Utawa sakmangke gampang browsing nduk YouTube ngonten mawon pidatone Bung Tomo niku. Di situ ada kalimat jangan mulai menyerang, jangan mulai menembak, jangan memuntahkan peluru sebelum musuh yang mendahului kita. Padahal niki nduk Indonesia. Sing teko niki londo karo Inggris.
Mereka mau datang mau dengan membawa tentara perang. Lho awak dhewe niku gak oleh nyerang sadurunge diserang. Niki olahe Bung Tomo niku ngajine nang ngene Yai Hasyim Asy'ari. Islam niku kaya ngenten iki, mboten wong gak salah moro-moro dikepruki. Atas nama amar ma'ruf nahi mungkar, atas nama jihad. Wonge gak berperilaku kasar kita ngasari sik. Mboten saged niku, di atas namakan Islam ndak bisa niku. Koyok pidatone Bung Tomo niku lho, walaupun jenenge Sutomo, tapi niku Islami niku. Pidatone pidato Islami niku. Nggih. Sampai akhirnya wong Mekah niki nggawe utusan nang Kanjeng Nabi bikin perjanjian bahwa kalau ada orang Mekah yang lari ke Madinah harus dikembalikan. Seizin keluarga atau tidak seizin ketika ke Madinah harus dikembalikan. Tapi kalau orang Madinah ke Mekah tidak akan dikembalikan. Niki kan saenake dhewe. Nggih. Nek wong Madinah nang Mekah gak oleh balik, nek wong Mekah nang Madinah kudu dibalekno. Nggih. Terus gencatan senjata selama 10 tahun niki sing disenengi Kanjeng Nabi nggih niki tok. Karena perdamaian niki. Beberapa poin yang lain niku wis merugikan umat Islam. Tahun ini Muhammad dan pengikutnya ditolak untuk masuk ke kota Mekah. Padahal pun tutup Hudaybiyah. Perjalanan sudah 400 km lebih. Harus kembali demi perjanjian niki. Terus Sayyidina Umar, kita masuk mawon dilawan kula ten ngarep dhewe Kanjeng Nabi. Menang-menang. Nggih. Kanjeng Nabi mboten purun. Iki wis perjanjian Umar. Gak oleh awak dhewe ngingkari janji. Ketokane kalah, tapi dengan perdamaian itu, gencatan senjata itu, Kanjeng Nabi akhirnya sregep ngirim surat kepada raja-raja di sekitar Madinah dan Arab. Raja Mesir, Raja Persia, Raja Romawi, kepala-kepala suku, kabilah-kabilah niku dikirimi surat untuk diajak masuk Islam. Jadi isok berpikir untuk kemajuan Islam, mboten urip digawe perang, tukaran, gegeran, bom-boman, paten-patenan. Tidak ada kemajuan yang didapatkan. Niki Kanjeng Nabi. Ketokane dirugikan tapi dengan perdamaian niku untung. Mulane damai niku penting. Sehingga nama agama niki Islam. Mendamaikan, kedamaian. Nah, napa maling Gresik niki enten kedamaian nggih kudune damai. Fala takun mongko aja ana sapa sira. Oh, mencolot nggih. Fa inna syaitana mongko sak temene setan abadan ing dalam selawase iku yastajiru narik nyeret sapa setan alhamqa ing wong kang kumprung-kumprung wong bodho-bodho wong sing gak tapek gawe akale mendahulukan emosi ilas syarri marang barang elek. Nggih ngoten wau. Wong bodho-bodho niku dibakar dengan emosi jangan mundur, kita yang benar. Kita dalam kebenaran, mati dalam kebenaran adalah mati syahid. Ngonten mesti, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wah, akhirnya geger, paten-patenan podo wong Islami. Tukaran podo wong Islami. Sesama anak bangsa, podo-podo warga negara Indonesia nih. Padahal itu bisa diselesaikan dengan cara yang baik. Dengan kepala dingin, dengan duduk bersama, bicara yang enak. Selesai masalah niku. Tapi wong bodoh-bodoh niku yang membakar emosi, takbir, serang, serbu, Allahu Akbar. Akhirnya nalar niki ndak kepake. Niku santapan empuk ya setan. Nggih, dikira nek wis takbir niku setane gak moro ngoten. Moro. Fa inna syaitana abadan yastajirul hamqa ila syarri fi ma'radil khairi. Ing dalam panggonan kebagusan. Yang disodorkan itu kebaikan. Kamu dalam kebenaran. Yang kamu perjuangkan ini hak. Lanjutkan. Sikat saja. Habisi mereka. Kalau perlu bunuh. Singkirkan. Kamu benar.
Kalau kamu mati syahid. Lho niki napa gak bahaya niki? Setan niki. Nggih. Lah setan niku enten kalih nduk Quran niku. Sayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ala ba'din zukhrufal qawli ghurura. Ana setan rupa menungso, ana setan rupa jin. Jadi kadang-kadang wujudnya menungso gawe atribut-atribut Islam, tapi sebenarnya niku setan. Soalnya memperkeruh suasana. Gawe gaduh, gawe tukaran, gawe gegeran, padahal bisa diselesaikan dengan cara yang baik. Nggih. Niku penggaweane setan niku ngonten. Jungkrakno, nyemplungno wong bodoh-bodoh nangone jurang kesesatan dengan jalan kebenaran. Kendaraane bener, kendaraane apik. Kali setan niku disurung terus, tapi kok dijegurno jurang. Kendaraane niki hak, benar, tapi dibawa ke jurang oleh setan. Niki hati-hati. Mulane Kanjeng Nabi niku meskipun berperang, para sahabat itu ketika sudah dikumandangkan panggilan untuk jihad fisabilillah, nek perang kali Kanjeng Nabi niku mesti mboten keliru. Tapi Kanjeng Nabi niku sadurunge perang selalu memberi briefing, memberi bekal kepada tentara Islam itu. Jangan membunuh anak kecil, jangan membunuh perempuan, jangan menyakiti keduanya, termasuk orang tua, laki-laki yang sudah sepuh. Kalau musuh lari ke tempat ibadah mereka, gereja atau apa, jangan dikejar. Biarkan, tinggalkan. Tidak boleh memotong pohon, menebang pohon, memotong apa menyembelih hewan sembarangan. Kecuali untuk dimakan. Kathah sangat pesen-pesen niku. Perang niki ndak pernah di dalam kota. Gak usah mateni uang, ngerusak bangunan niku ndak pernah Islam niku. Perangi Kanjeng Nabi niku mboten enten ngerusak omah niku mboten enten. Makanya perang niku selalu di area lapangan, di tempat terbuka. Perang Badar niku nduk ngene Bukit Badar, Gunung Badar niku. Perang Uhud niku jauh dari pemukiman, di luar kota Madinah. Tidak di dalam kota Madinah. Nggih. Sak mangke mawon Badar niku akeh omahe, Uhud akeh omahe. Dulu ndak ada rumah. Nah kan Nabi pertempuran itu di situ sehingga kalau ada korban, korbannya hanya tentara. Nek sak mangke kan mboten. Pasar dibom, masjid dibom. Gawe atribut Islam. Niki Islame sapa? Nggih. Nonjoki wong, ngepruki wong, ngerusak barange wong. Niki Islame sapa? Nabine sinten? Ngapik contoh teko pundi? Nggih, hati-hati. Kadang-kadang setan niku ten meriku. Jihad iku betul. Ulama kita dulu juga mengumandangkan resolusi jihad, tapi ada ilmunya. Jenengan tingali resolusi jihadnya para ulama 22 Oktober 1945 niku. Jarak 94 km, laki-laki dewasa sudah balik berakal, hukumnya fardu ain, ikut bertempur melawan penjajah sekutu di Surabaya. Oleh Surabaya sudah mengumandangkan niku. Pertempuran niku sekutu wis ngekei ultimatum. Liyane walaupun mendarat, Semarang niku nggih sekutu mendarat. Cirebon niku sekutu juga mendarat, Jakarta sekutu juga mendarat, tapi tidak seperti Surabaya. Surabaya tentara sekutu sudah memberi ultimatum akan membumi hanguskan Surabaya. Apalagi setelah Jenderal Malabi niku terbunuh. Jenderal kebanggaane Inggris. Ngonten mawon gawe ilmu lanang. Jenengan tingali sak mangke niki sing mujahid niku, ada istilah mujahidah. Pasukan bom bunuh diri perempuan-perempuan. Mboten enten nang Islam niku, Islam pundi ngoten niku. Nggih. Laki-laki dewasa, berakal, jarak 94 km fardu ain. Di luar itu fardu kifayah. Padahal niki Indonesia satu kesatuan.
1928 sudah dikumandangkan satu nungsa, satu bangsa, satu bahasa. Tapi para ulama tetap nggawe ilmu. 94 niku jarak kosor. Jarak kosor niku antara khilafe ulama niku antara 80, 82, 84, 86, 90, 92 sampai 94. Macam-macamnya jarak kosor, orang boleh kosor sholat nih loh. Ulama ketika itu memilih jarak yang paling jauh. Sing penting ono pendapat ilmune, fikihne ono. Dipilih 94 supaya wilayah cakupan yang dipanggil untuk jihad, resolusi jihad fisabilillah niki lebih banyak lagi yang fardu ain. Tapi tetap gawe ilmu mboten ngawur. Pidatone Bung Tomo wau buktine. Nggih. Jangan mulai pertempuran sebelum musuh memulai. Nah niku koyok ngonten. Karena takut setan ikut andil di dalam niatan suci berjihad tadi itu. Niate wis bagus, momennya tepat, cara digawe jihad niku bener. Tapi nek mboten gawe ilmu, mulane bahasa Imam Ghazali yastajirul hamko. Hamko niku gak gawe ilmu. Wong bodoh-bodoh niku wis gak gawe ilmu, gawe emosi. Sikat, serang, serbu, Allahu Akbar. Cek kendel. Tadi Allahu Akbar niku untuk membakar emosi, untuk supaya marah. Bukan mengagungkan Allah. Nek takbire ulama-ulama kita waktu ngelawan Belanda niku takbir betul-betul mengagungkan asma Allah supaya dapat pertolongan. Ya apa iki bambu runcing mungsut teng ya. Allahu Akbar maksudnya ya Allah jenengan tulungi Gusti, ya Allah jenengan tulungi, Allahu Akbar. Allah Maha Besar wong teng atase makhluke Allah bumi ae gaenane Gusti Allah apa maneng teng. Dadi masih nyekel bambu runcing mboten wedi. Karena mengagungkan nama Allah, tapi ilmune sik tetep digawe. Lho niki mboten sembarangan. Nggih. Nah niku hati-hati, anak-anak muda niku biasanya seneng sing keras-keras. Nggih. Sing lembek-lembek niku dianggap iki Islam apa, iki Islam kok lembek ngene. Nggih, gak boys, gak keren. Nggih, gak gagah. Islam iku sing kenceng, sing tegas. Dikira para ulama kita niku gak iso kenceng, gak iso tegas. Ada saatnya ketika itu sudah menjadi satu-satunya solusi. Mau ndak mau harus seperti itu. Berangkat para ulama kita itu. Meskipun tidak punya fasilitas apa-apa. Nggih, melaku. Toko Ponorogo melaku, toko Medion melaku, toko Nganjuk melaku. Soalnya sepure wis penuh. Budal nduk Surabaya niki lho. Enten sing tutuk Surabaya perange wis mari. Saking semangatnya lah budal melaku ya Pak. Tutuk Surabaya perange wis mari. Lho lah kok gak apa-apa. Ya wis mari cak sampean tekon ndi ae. Aku melaku aku. Nggih. Sekauman perang, padahal niate mati mang. Aku mati fisabilillah. Tutuk Surabaya wis gak ana apa-apa wisan. Nggih. Nah niku. Sampun. Fala takun katan lis syaiton fayaskharu bika. Pun niki titik niki enak ten mriki. Mongko ojo sampai sira iku dadi guyonane setan. Kita niki dadi guyonane setan. Oh lucu arek iku delok-delok tak itik-itik ngene wis langsung ngamuk-ngamuk gak karu-karuan lho. Akale gak tinggo, ilmune gak tinggo. Tabraki kabeh. Boloe dhewe disikati. Nggih. Fayaskharu mongko dadi ino utawa ngino sapa setan bika ing sira. Kita justru dihinakan oleh setan. Ketokan, tapi kita nganggep gagah. Ini kita rasa Quran, alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Waran Muhammad kul a'unabbiukum bil akhsarina a'mala. Sampeyan gelem tak ceritani wong sing paling rugi amale. Siapa mereka? Alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya. Orang-orang yang hidupnya di dunia itu sesat. Tapi mereka merasa sudah melakukan kebaikan. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a.
Mereka menganggap dirinya itu sudah berbuat banyak untuk kebaikan, padahal sesat. Nggih ngoten wau. Gawe guyonane setan, gawe bal-balane setan, diitik-itik setan lho wis. Perasane mbelok agama padahal mbelani setan, mbelani nafsu. Nah niki maka ilmu itu dibutuhkan di mana-mana. Ilmu tidak hanya dibutuhkan di depan buku, di depan pena, di masjid atau di madrasah. Ilmu juga dibutuhkan ketika di medan pertempuran. Ini gak gawe ilmu ngawur. Nggih. Kathah kisah zaman Kanjeng Nabi sempat marah. Kanjeng Nabi murka kepada sahabat yang tidak menggunakan ilmu di dalam berperang niku. Padahal sahabat niki cucu anak angkatnya Kanjeng Nabi. Cucu angkat. Anaknya Zaid bin Harisah, namanya Usama bin Zaid. Usama bin Zaid niku ketok para sahabat banyak yang terluka, terbunuh oleh seseorang. Musuh niki, wong kafir. Kali Usama bin Zaid, wong niki bapak niku mantan budak. Dia niki keturunan Afrika, Habasyah. Awake mesti gede, gagah metekel ngoten. Walaupun usianya masih muda. Sik 16 tahun. Diuber wong kafir niku sampai terpojok. Ketika mau dibunuh, dadakan wong kafir niki mengucapkan kalimat la ilaha illallah, la ilaha illallah. Usama niki bimbang. Iki tak terusno mateni apa enggak iki ya? Sebab iki sudah banyak membunuh sahabat iki, melukai sahabat iki. Tapi nek tak pateni wong dia mengucapkan la ilaha illallah. Bingung piyambake. Nek pancen bener la ilaha illallah kenapa tidak dari tadi? Kenapa tidak dari kemarin? Kenapa ketika mau dibunuh saja dia mengucapkan la ilaha illallah? Iki cek gak tak pateni ngono ae. Golek slamete ae arek iki. Sikat bles mati. Kisah niki sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dipanggil kali Kanjeng Nabi Usama bin Zaid niki. Padahal niki dalam pertempuran jihad niki, perang niki. Fisabilillah niki. Usama dipanggil. Man anta bila ilaha illallah. Siapa kamu di hadapan la ilaha illallah? Sopo awakmu itu? Kamu merasa lebih hebat daripada la ilaha illallah yang diucapkan oleh orang itu. Loh, niku cuma damel perlindungan diri Kanjeng Nabi. Kok ngerti? Apa wis mbok buka dadae? Apa wis mbok belah? Dalam riwayat yang lain Usama niki sik bantah. Mboten. Dalam riwayat yang lain niki mboten Usama. Jadi ceritane hadis niki ono sing Usama, enten sahabat lain yang bukan Usama. Lah sing bantah niki mboten Usama, sing bantah niki mboten Usama. Nggih, dalam riwayat yang lain yang bukan Usama. Nggih. Mas yo kula belah, napa kula semerap nek wong niku tulus dalam mengucapkan la ilaha illallah. Lah iku bodhomu nduk kono. Mbok belah awakmu yo gak ngerti bener enggak kalimat la ilaha illallah iku tulus apa enggak. Sementara lesane mengucapkan la ilaha illallah kamu ndak percaya. Terus apa yang kamu percaya? Umpama mbok belah kamu ndak tahu juga dia tulus atau tidak. Sementara lesannya sudah mengucapkan la ilaha illallah tidak kamu percayai. Terus yang kamu ambil apa? Kamu jadikan dasar apa? Usama niku sampai kepikiran niku nggih. Aku iku kepingin zaman niku mundur, peristiwa itu ndak akan aku ulangi lagi, ndak akan aku lakukan. Saking piyambake niku mbayangno diseneni Kanjeng Nabi padahal Kanjeng Nabi itu ndak pernah marah. Nggih. Niku Usama bin Zaid mateni musuh dalam pertempuran karena musuh sudah. Lah sak mangke padha wong Islami. Polisine Islam, pendemone ya Islam, saling mencelakai, saling menyakiti, saling melukai, bahkan bisa jadi kalau bisa saling membunuh. Padahal podo Islam ini. Niki kirangan Islam pojok pundi niku nggih. Nah, anak-anak muda hati-hati. Jangan terjebak oleh tipu muslihat setan. Fa idharul haq wallahu a'lamu bis-shawab. Al-Fatihah. Wis sampean melok acarane Nahdlatul Ulama mesti aman. NU niku nggone kiai, nggone ulama. Makanya tindakannya mboten gerusa-gerusu. Sikapnya mboten gerudak-geruduk.
Sebab kabeh nggawe pertimbangan ilmu. Nggih. Ndamel pertimbangan ilmu, mboten masalah kendel-kendelan. Nggih. Arek nom-nom niku ojo metu teko Nahdlatul Ulama. Wis niku aman-aman sampean. Melok NU iku aman. Nggih. Bener niku bener sing dikawal oleh ilmu. Bukan bener sing asal-asalan awur-awuran. Nggih. Sampun, barangkali ada yang ditanyakan, monggo. Nggih, Waalaikumsalam.